Deungon isi video geukheun. Nyan tok nyang seumeubeuet bak TikTok, media online, bék jak peugah geujak sampaikan masalah agama. Kon ka teujeuet meusumpah kareuna Allah, ci meusumpah deumi Allah dan Rasul-Nya. Lôn kuseumeubeuet bak TikTok cuma menyampaikan pelajaran-pelajaran agama. Ci meusumpah kareuna Allah sigoe. Bék paléh jeuet keu ureuëng. Bék ban ka meusuon kupiah geutanyoe kana iéleumé bacut, mengharapkan gift, hadiah dijok lé penonton secara online. Sen lam utak keuh hai jih. أقوى على النار الجحيم. Bagaimana cara mendidik anak sejak mulai dari kandungan? Terima kasih, Teungku. Mendidik anak dari kandungan, pertama, konsumsi, yang kedua, perilaku ibu. Makanan lé phon, beuhaleue. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Dari kandungan jangan sampai tersuap makanan yang haram ke dalam ibu. Seorang suami, seorang ayah, kalau sayang istri, sayang anak, bék neumita ata hareuem neupuwoe keu peurumoh. Han ék di ibadat. Bék neumita ata hareuem neupajoh lé aneuk. Han ék di agama. Karena makanan yang haram. Malah ureuëng yang taat pun gara-gara kadang-kadang salah sesuap makanan, berpaling dari taat, tidak sanggup kembali. Maka makanan halal pastikan, yang bersih pastikan. Nyan lé yang pertama. Taeu sejarah para ulama-ulama besar dalam biografi geuhnyan lahir daripada ibu-ibu orang tua yang saleh, yang selalu menjaga halal untuk anaknya. Ha. Yang bersih walau sedikit jauh lebih baik daripada yang banyak tapi kotor. Ha. Qul la yastawil khabis wat thayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Katakan, wahai Muhammad, tidak sama yang kotor dengan yang bersih, walaupun kamu kagum melihat banyaknya yang kotor. Tapi lebih baik yang bersih walau sedikit. Nyan level. Yang kedua, perilaku ibu. Biasakan dalam kegiatan yang baik-baik, yang pengaruh kepada anak. Yaitu dari prajanin. Ha. Nyan dari kandungan. Selanjutnya, Assalamualaikum. Kiban cara mendidik aneuk bila sikap geutanyoe lembut dipeurolok-olok? Bila geutanyoe keras, maka si aneuk bersikap keras juga. Sebenarnya mendidik pertama keteladanan. Hana peureulée ngaji. Sikap ureuëng chik mantong kalon. Contoh ureuëng chik. Nyan anak itu selalu melihat dan mendengar. Dan itu masuk. Ha. Ijih keuneuk tapeurunoe jih, ijih ata ié akai tanyoe kiban. Nyang mengenai cok jih jih, tanyoe tukang pép-pép jih jeuet keuroi. Nyoe tanyoe tebrok akai jih tam pép-pép, kon gét akai, cara pép-pép. Ha, tebrok akai tateunak, keu irobah akai, cara itu meunan. Maka keteladanan itu paling perlu. Ha, peue nyang ikalon dari manyak, dari masa emas yang paling pertama dari tahun pertama sampai 7 tahun itu golden age, masa keemasan yang mempengaruhi masa depan anak. Nyan nyang tamong di otak bawah sadar jih. Makanya hal yang paling penting, lingkungan yang bagus. Kebiasaan yang bagus. Nyan nyang mempengaruhi anak. Ka peugah, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah, fa abawahu yumajjisanihi wa yunassiranihi." Semua anak itu bagaikan kertas putih. Dia netral. Toh nyang robah jih, abawahu. Dua ibu bapanya yang membuat dia Majusi, dua ibu bapanya yang membuat dia Nasrani. Kalau ibunya Majusi, maka dia akan Majusi. Orang tuanya Nasrani, maka dia akan Nasrani. Orang tuanya berperilaku baik, maka dia akan berperilaku baik. Ha, jadi ini pengaruh lingkungan pertama, karena guru paling utama bagi seorang anak itu ibu, kemudian bapak. Guru yang kedua jih. Maka lam hal nyan, bukan perilaku yang na lam rumah tangga nyan, nyan hal yang paling penting menjadi keteladanan. Ya, ban. Ulang. Lam saboh hadis na geupeugah, "Assalamualaikum warahmatullah, ayah." Ayah tu lam saboh hadis na geupeugah, dalam mencegah kemungkaran ada tiga cara. Dengan lisan, dengan perbuatan, dengan hati. Jadi, ada seorang anak cukup batat. Nakal. Dipeugah deungon lisan han dipatéh. Dipeugah deungon perbuatan han dipatéh. Bahkan deungon até. Jadi, bagaimana cara metoda untuk mendidik anak tersebut? Tataran amar ma'ruf nahi mungkar, memang lam hadis geupeugah ngon lisan, ngon perbuatan, deungon hati, nyan hadis. Tetapi dari ulama, dari sumber hadis geurumuskan pola amar ma'ruf nahi mungkar mulai dari ilmu dulu. Kemudian baru motivasi, nasihat, wa'zi, beri pengajaran, memberi semangat. Yang keulhèe baru penekanan. Yang keupeuet baru tindakan. Jadi, nyoe langsung u tindakan, langsung penekanan tanpa cukup pembinaan, itu biasanya gagal. Ha, lagèe tanyoe peuudép syariat di Aceh langsung ngon WH aju. Ha, sementara ureueng hana dibina ileumèe, pembinaan jih hana, lam pendidikan hana peurunoe ileumèe syariat, jadi kiban tapeusyariat ureueng hana ileumèe. Jadi tahapannya yang tidak benar. Itu menjadi gagal. Menurut itu juga anak. Lé nyan pendidikan jih juga. Assalamualaikum, Ayah. Uroe nyoe na beredar viral saboh video seorang dakwah. Deungon isi video geukheun, nyan tok nyang seumeubeuet bak TikTok, media online, bèk jak peugah geujak sampaikan masalah agama. Kon ka teujeuet meusumpah kareuna Allah, ci meusumpah deumi Allah dan Rasul-Nya. Lôn kuseumeubeuet bak TikTok cuma menyampaikan pelajaran-pelajaran agama. Ci meusumpah kareuna Allah sigoe. Bèk paléh jeuet keu ureueng. Bèk ban ka meusu'on kupiah geutanyoe kana ileumèe bacut, mengharapkan gift, hadiah dijok lé penonton secara online. Sen lam utak keuh hai jih. Geukheun keu nyang seumeubeuet bak TikTok. Padahai seumeunjak na gurèe-gurèe pengajian online, sangat berguna untuk ureueng, bukti takalon ratusan nyang ikut, malah sampai poh 3 malam na nyang ikut. Tanyoe ureueng peubuet-buet agama, bèk tapeumasalah tadi keu ureueng kheun-kheun nyan. Nyan keu aju dia buet aju. Keu masalah ikhlas gob urusan droe. Sabab le manfaat gara-gara ureueng hana ikhlas. Nyan bèk neupike lheueh seumeujid bu ureueng ikhlas mandum. Iga nyang baru peuleumah droe geuh penderma lheueh seumeujid. Hana manfaat keu droe, na manfaat keu gob. Mangka na manfaat, mangka droe sagai hana ikhlas. Ha. Sabab buet jih, na buet meunoe. Lagèe buet, dua pun masalah. Nyan cara terapi lam agama. Na ureueng na saboh peunyakét kriet. Saboh peunyakét teuk ria. Nyan kriet peunyakét, ria pih peunyakét, mandua payah peuubat. Cuman watèe tapeuubat, phon hase mandua boh, peuubat saboh-saboh ilèe. Phon peuubat kriet. Ha, mangat gadôh kriet ka keuh ngon ria aju. Bai ui gob, ha, ka jok ju bèe hana meu'oh ui jih. Jok-jok ju dudoe gadôh keudroe kriet. Tinggai, watèe ka gadôh kriet, tinggai ria, peuubat ria saboh teuk. Ya kan? Ha. Man masalah gob ria ngon ikhlas nyan Allah leubeh teupeue, pat teupeue lam até nyoe. Ria-ria keudeh. Meugob ria nyan. Tapi na manfaat, nyan nyang penting. Ya kan? Ha, cuman lé nyan bunoe le that buet. Ha, nyoe bak ureueng ria. Dan agama nyoe le kong bak ureueng ria. Keu droe hana manfaat, keu gob manfaat. Keunan si manfaat. Ya kan? Ha, nyan ban. Cuman lé geutanyoe nyang ria-ria, tapeuikhlas saboh tu. Meunyoe biet ria, ka geukheun meunan, tapeuikhlas. Peue masalah tu mah? Neumeudoa siat ikhlas aku. Jadi nyang bèk beungèh-beungèh, kheun-kheun aju. Biasa beutôi dia buet droe aju, kan? Ai tapike, ya. Ha, apalagi lam dunia lawét nyoe. Karena persoalan uroe nyoe antara Islam dengan lawan Islam, kon kalah bak baik jih. Islam cukup baik. Islam memang kebenaran. Tetapi kalah bak strategi jih. Ha, kalah strategi. Igob na strategi peugöt jipi dari jameun meusti jih. Sigoe iduek, siminèt iduek, 2 juta droe ureueng nyoe. Itanyoe kon taseumeubeuet, inoe 15 droe, ideh 15 droe. Nyan habéh watèe bak jalan tagah-gah honda lom. Ha, sithon lheueh tapeusapat, tajumlah na ureueng 100 droe. Ha, keuneuk leumu, hana beutôi teuh taseumeubeuet keu nyan. Peue faktor pendukung? Maka persoalan nyoe, nyoe bèk tabahas inoe. Tabahas inoe tadi. Ha, nyang ban. Ha, tabahas salah lom tu.